ሰላም የቻናሌ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? በሳይኮሎጂ ፋይናል ኤግዛም ፓርት 2 ተመልሰን መጥተናል። የሐዋሳ ዩኒቨርሲቲ ሳይኮሎጂ ፋይናል ኤግዛም እየሰራ እንደሆነ ይታወሳል። ባለፈው ፓርት 1 ሰርተናል። ዛሬ ፓርት 2 እንቀጥላለን ማለት ነው። ማቺንግ ፓርት እና ከዛ በኋላ ቹስ ፓርቱን የምንቀጥል ይሆናል። አብራችሁን ቆዩ። ቪዲዮውን ላይክ በማድረግ እንጀምራለን። እንደተለመደው ለሌሎች ልጆች እንዲደርስ ስለሚረዳኝ ነው። ሰብስክራይብ አድርጋችሁ ቤተሰብ ያለናችሁ ይሄን ቤተሰብ ሰብስክራይብ አድርጋችሁ መቀላቀል ትችላላችሁ። ወደ ዛሬው እንሄዳለን። 16ኛ ጥያቄ ነው እንቀጥለው። የመጀመሪያውን ፓርት ከፈለጋችሁ እዚህኛው ቪዲዮ ላይ የመጨረሻውን ስክሪን ላይ ወይም ደግሞ ካርዶች ላይ አስቀምጥላችኋለሁ ገብታችሁ ማየት ትችላላችሁ። 16ኛ producing different responses to two or more similar stimuli ሁለትና ከሁለት በላይ የሆኑ ሲሚላር የሆኑ ስቲሙላዮች አሉ። ለነዛ ስቲሙላዮች ዲፈረንስ የሆነ ሪስፖንስ ስንሰጥ ምን ይባላል ነው የሚለው። ኤ ሼፒንግ፣ ቢ ስቲሙለስ ጀነራላይዜሽን፣ ሲ ኤክስቴንሽን፣ ዲ ስቲሙለስ ዲስክሪሚኔሽን፣ ኢ ስፖንታኒየስ ሪከቨሪ፣ ኤፍ አኩዚሽን ነው ይላል። ይሄ ሁለትና ከሁለት በላይ የሆኑ ሲሚላር የሆኑ ስቲሙላዮች ተፈጥረው ነገር ግን የምንሰጠው ሪስፖንስ የተለያየ ከሆነ የስቲሙለስ ዲስክሪሚኔሽን እንለዋለን ማለት ነው። ስቲሙለሶችን ለይተን ለሚገባው ስቲሙለስ ትክክለኛው ሪስፖንስ ስንሰጥ ስቲሙለስ ዲስክሪሚኔሽን ይባላል። 17ኛው the reappearance of conditioned response after the rest period of time conditioned response ከተወሰኑ ጊዜዎች በኋላ ተመልሶ ሪአፒር ሲያደርግ ምን ይባላል ነው የሚለው። ለምሳሌ ውሻውን ኢቫን ፓቭሎቭ ካለማመደው በኋላ ፍሽጋ ደውል እየደወለ ከዛ በኋላ ስጋ እየሰጠ ካለማመደው በኋላ ኋላ ላይ ደግሞ ጭራሽ ስጋውን መስጠቱን አቆሞ ነበርና ከዛ በኋላ ምንድነው ያደረገው? ድጋሚ ደግሞ ያን ሲያለማመድ ምን ይባላል? ለኮንዲሽን ሪስፖንስ ሪአፒራንስ ነው የሚባለው። ኢላ ያለውን ተመልከቱ። ስፖንታኒየስ ሪከቨሪ ድጋሚ ሪከቨሪ ያደርጋል ማለት ነው። ኮንዲሽን እንዲሆነ ሪስፖንስ ማለት ነው። ስለዚህ ለ17ኛው ይሆናል። 18ኛው producing the same response to two similar but not identical stimuli producing the same response ተመሳሳይ የሆነ ሪስፖንስ እንሰጥ ማለት ነው። two similar ሁለት ሲሚላር ለሆኑ ስቲሙላሽ ነገር ግን ተመሳሳይ ላልሆኑ ማለት ነው። ተመሳስለውብን ተመሳሳይ የሆነ ሪስፖንስ የምንሰጥ ከሆነ ይሄ ስቲሙለስ ጀነራላይዜሽን እንለዋለን ማለት ነው። ስቲሙለስ ጀነራላይዜሽን እንለዋለን። ስለዚህ ለ18ኛው ቢ ይሆናል። 19ኛ the diminishing of learned response when conditioned stimuli is not followed by unconditioned stimuli the diminishing of learned response ማለት ለርን ያደረግነው ሪስፖንስ ስንቀንስ ማለት ነው። ወይም conditioned የሆነው ሪስፖንስ ስንቀንስ ማለት ነው። በምን ምክንያት ነው? conditioned stimuli is not followed by unconditioned stimuli conditioned stimuli በunconditioned stimuli ፎሎ የማይደረግ ከሆነ ማለት ነው። ይሄ ኤክስቴንሽን ይባላል። ይሄ ከምን ጋር የተያያዘ መሰላችሁ? ኢቫን ፓቭሎቭ ውሻውን ሲያለማምደው ደውል ይደውላል፣ ስጋውን ይሰጠዋል። ከተወሰነ ጊዜ በኋላ ውሻው ይሄን ነገር ከለመደ በኋላ ደውሉን ሁሉ እየደወለ ነገር ግን ስጋውን አይሰጥም ነበር። ከዛ በኋላ ምን ይሆናል ማለት ነው? ይሄ ውሻ መሄድ ይተዋል ማለት ነው። ከደውሉ በኋላ ስጋ አለመኖሩን እያሰበ ይመጣል። ከዛ በኋላ ያን ሪስፖንስ አለመስጠት እየለመደ ይሄዳል ማለት ነው። ይሄ በዚህ ሰዓት ምንድነው የምንለው? ኤክስቴንሽን ነው እንለዋለን ማለት ኮንዲሽንድ ሪስፖንሱ ጭራሽ ስናቆም ኤክስቴንሽን ይባላል። ሶ ለ19ኛው ሲ ይሆናል። ወደ ፓርት 3 ገብተናል። ፓርት 3 መልቲፕል ቾይስ ነው። ያንዳንዱ ጥያቄ አንዳንድ ፖይንት አለው ይላል። 20ኛው in Pavlov experiment the stimulus before conditioning that cannot elicit the response is stimulus በኢቫን ፓቭሎቭ ኤክስፐሪመንት ጊዜ ስቲሙላይ ነበረ before conditioning ከመልመዱ በፊት ሪስፖንስ የማያሰጠው ስቲሙላይ የትኛው ነበር ይላል። የማያሰጠው ነው ሪስፖንስ። ውሻው ዝም ብሎ ደውል ብቻ ስለተደወለ ሪስፖንስ አይሰጥም ነበር። ከዛም በኋላ ደውል ይደወላል፣ ስጋው ይሰጠዋል። ከዛ በኋላ ምንድነው? ከደውሉ በኋላ ስጋው እንዳለ ያሰበ ደውሉ ሲደወል ይሄድ ነበር። ስለዚህ ደውሉ ብቻውን ሪስፖንስ ሊያሰጥ አይችልም ነበር። ይሄ ምን ይባላል ነው? ኒውትራል ስቲሙለስ ነው የሚባለው ደውሉ ማለት ነው። ሶ the correct answer is D። 21ኛው ጥያቄ which one of the following is not psychological motive ወይም ኒድ ያልሆነው የትኛው ነው? A achievement፣ B affection፣ C belongingness፣ D oxygen። A achievement, B affection,
ሲ ቢሎንግነስ ዲ ኦክሲጅን ይሄ ኦክሲጅን ነው የሚሆነው ከኔቸር ጋር በተያያዘ ያለ ነገር ስለሆነ ሳይኮሎጂካል ሞቲቭ ጋር በተያያዘ አይደለም ኦክሲጅን የሚሆነው ሶ ለአንደኛው ጥያቄ ኮሬክት አንሰር ዲ 22ኛው ጥያቄ in the classical conditioning theory the response during conditioning is blank response in classical conditioning theory ጊዜ the response during conditioned እያደረግን ስንመጣ እየለመድን ስንመጣ የምንሰጠው ሪስፖንስ ምን ይባላል ነው የሚለው A unconditioned response B conditioned response C learned response D acquired response ይሄ conditioned response ነው የሚሆነው መልሱ ምክንያቱም after during conditioning የምንሰጠው ሪስፖንስ ነው ምን በመሆናችን ነው conditioned በመሆናችን የምንሰጠው ሪስፖንስ ስለሆነ conditioned የሆነ ሪስፖንስ ነው ለምደናው ነው ከዚህ በፊት የማንሰጠው አይነት ሪስፖንስ ማለት ነው የውሻውን መመልከት ትችላላችሁ ከዚህ በፊት ኖርማሊ ደወል ሲደውል ብቻ ሪስፖንስ አይሰጥም ነበር ከስጋው ጋር አብሮ እያደረገ ሲለውል conditioned እየለመደው መጣ ከዛ በኋላ የሚሰጠው ሪስፖንስ ያ conditioned response ይባላል ማለት ነው ሶ ለ22ኛው ቢ ይሆናል 23ኛው flight and pugnacity in approach or theories of motivation are example of behaviorist best explained in term of A drive B incentive C instincts D thought ይላል ይሄ ከቀጥታ ከኢንስቲንክትስ ጋር በተያያዘ የሚነሳ ፖይንት ነው ሶ ለ23ኛው ጥያቄ መልሱ ሲ ይሆናል ማለት ነው question number 24 the principle of learning which describe student can learn more from a real thing than from substitute learning principle ነው ምንን የሚገልጽ ነው አንድ ተማሪ learn more from real things ከreal thingsዎች በበለጠ from substituent በደንብ የሚማር ከሆነ ይሄ learning ምን ይባላል ነው A intensity B immediacy C consistency D freedom ነው ይላል the correct answer is A intensity question number 25 the second step in social learning theory በሶሻል ለርኒንግ ቲዮሪ second step የሚባለው የትኛው ነው A motivation B attention C motor reproduction D retention መጀመሪያ በሶሻል ለርኒንግ ጊዜ መጀመሪያ ምንድነው የምናደርገው ኦብዘርቭ ነው የምናደርገው ኦብዘርቭ ያደረግነውን ነገር ኦብዘርቭ ስናደርግ ምንድነው የምናደርገው ኦብዘርቭ የምናደርገውን ነገር ለይተን አቴንሽን ነው የምንሰጥበት ከዛ በኋላ አቴንሽን ከሰጠን በኋላ ያን ነገር ከተወሰነ ጊዜ በኋላ ደግሞ ማስታወስን ፈልግ ሪቴንሽን ይባላል ስለዚህ መጀመሪያ ላይ የሚመጣው ስቴፕ አቴንሽን ነው በኦብዘርቬሽን ነው ለርን የምናደርገው አቴንሽን ነው አቴንሽን ስናደርግ ምን ኦብዘርቭ እናደርጋለን ከዛ በኋላ ደግሞ ያን ነገር ምን እናደርጋለን ሪቴንሽን እናደርጋለን እናስታውሰዋለን ድጋሚ ያን ነገር ከዛ በኋላ ሞተር ሪፕሮዳክሽን ይከተላል ማለት ነው ስለዚህ the second step in social learning theory retention ነው የሚሆነው so the correct answer is D question number 26 the physiological response to natural stimulus called blank response physiological የሆነ ሪስፖንስ ነው to natural ለሆነ ስቲሙላይ የምንሰጠው የትኛው ነው ይላል A conditioned B learned C acquired D unconditioned response ይሄ unconditioned response ነው ምክንያቱም ናቹራል ለሆነ ስቲሙላይ ነው ምንም መለማመድ ምናምን አያስፈልገውም ሪስፖንስ ለመስጠት ጣታችንን ሻማ ላይ አስቀምጠን ልክ ሲያቃጥለን ማንሳት እንዳለብን መማር የለብንም ሲያቃጥለን ወዲያው ነው ኢሚዲየትሊ የምናነሳው ይሄ ናቹራሊ ያለን ይዘን የምንወለደው አይነት ነገር ነው so the correct answer is D question number 27 which theory of human motive purpose that human seek homeostasis and avoid state of imbalance ይላል A cognitive B drive reduction C incentive D instinct ነው ይሄ ከድራይቭ ሪዳክሽን ጋር በተያያዘ የሚነሳ ፖይንት ነው so the correct answer is B drive reduction question number 28 unlike positive reinforcement negative reinforcement is ከፖዚቲቭ reinforcement ወይም ከፖዚቲቭ ማበረታቻዎች በተቃራኒ
ኔጌቲቭ የሆነ ሬኢንፎርስመንት ምንድነው ነው የሚለው A weakens behavior by presenting unpleasant situation, B strengthening behavior by presenting unpleasant situation, C strengthening behavior by removing aversive events, D weakens behavior by removing aversive event ይላል። ይሄ unlike positive reinforcement negative reinforcement ምንድነው weakens behavior weakens ሳይሆን የሚያደርገው strengthen ነው የሚያደርገው reinforcement ነው ማበረታቻ ስለሆነ ማለት ነው ሲል ያለውን ስትመለከቱ strengthens behavior-ን ያጠናክራል by removing aversive events aversive የሆነውን event remove በማድረግ ባህሪውን strengths የሚፈልገውን ባህሪ strengths የሚያጠናክር ከሆነ negative reinforcement ነው የሚባለው so the correct answer is C. Question number 29. Ayele has had attitude toward physics due to bad personality of his teacher at grade 9. Ayele ለፊዚክስ ባድ የሆነ አመለካከት አለው ይሄም ደግሞ ምክንያት የሆነው ከምን የተነሳ ነው የዘጠነኛ ክፍሉ ፊዚክስ አስተማሪው በዛ የተነሳ ነው የጣላው later on he developed inappropriate attitude toward or quantitative subject ለእያንዳንዱ ቁጥር ላላቸው ሳብጀክቶች እያደገ ከመጣ በኋላ ኔጌቲቭ የሆነ አቲቲዩድ እያሳደገ መጣ ይሄ ከምን ጋር በተያያዘ ነው የሚባለው A spontaneous recovery B stimulus generalization C stimulus discrimination D systemic desensitization ይሄ ከስፖንታኒየስ ሪከቨሪ ጋር ነው ምክንያቱም የሆነ ሰዓት ዘጠነኛ ክፍል መምህሩ ባደረገበት ነገር ምክንያት ፊዚክስ የሚባለውን ትምህርት ይጣላዋል ከቆይታ በኋላ ደግሞ አድጎ ሌሎች ትምህርቶችን ቁጥር ያላቸው ትምህርቶችን መማር ሲጀምር ለነዚህ አይነት ሳብጀክቶች ያለው ጥላቻ ድጋሚ ከተከሰከሰ ይሄ ስፖንታኒየስ ሪከቨሪ ይባላል so the correct answer is A spontaneous recovery. Question number 13. Zalalam was beaten by a dog when he was a small child. Whenever he sees that particular dog, he becomes fearful and cries. Zalalam behavior is good example of blank. A extinction, B generalization, C spontaneous recovery, D discrimination. Zalalam ልጅ ያለ በውሻ ተነክሶ ነበር whenever he sees a particular dog ማንኛውንም አይነት ውሻ ሲያይ he become fearful and cries ከዚህ በፊት በውሻ ስለተነከሰ ያለቅሳል እንዲሁም በጣም ይፈራል የዘላለም behavior ምንድነው ነው A extinction አይሆንም B generalization C spontaneous recovery D discrimination A B generalization ነው የሚሆነው ምክንያቱም ሁሉንም ውሻ ባየ ቁጥር የሚነክሰው እየመሰለ የሚያለቅስና የሚፈራ ከሆነ የማይነክሰው ውሻ ቢሆንም የመፍራቱንና መደንቀቱን ያቆምም ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ስቲሙለሱን ጀነራላይዝ ያደረገው ነው ማለት ነው so the correct answer is B 31ኛው solving 3 problem to get 2 marks in an example of dash schedule of reinforcement solving 3 problem to get 2 marks in an example of dash schedule of reinforcement fixed interval A fixed interval B variable interval C fixed ratio D variable ratio D variable ratio ነው የሚሆነው ሰላሳሁለተኛው according to Maslow hierarchy of need if a person esteem need have been satisfied then it is satisfied to assume that all of the following need have also been satisfied except በማስሎው hierarchy of need መሰረት ከሆነ if a person esteemed need have been satisfied then it's satisfied to assume that all of the following need have also satisfied እነዚህ በማስሎው hierarchy of need በሚባለው ላይ satisfy የሚሆኑ ኒዶች አሉ የማይሆኑ ኒዶች አሉና ከነዚህ ውስጥ satisfy የማይሆነው ኒድ የትኛው ነው ይላል A belongingness need B physiological need C safety need
ዲ ሰልፍ አክቹዋላይዚንግ ኒድ ይሄ ዲ ነው የሚሆነው ሰልፍ አክቹዋላይዚንግ ኒድ ነው የሚሆነው question number 33 in classical conditioning በክላሲካል ኮንዲሽኒንግ ጊዜ learning occurs through the pairing of a conditioned stimulus with conditioned response b conditioned stimulus with unconditioned response c conditioned stimulus with an unconditioned stimulus d unconditioned response with unconditioned stimulus ይላል በክላሲካል ኮንዲሽኒንግ ጊዜ ለርኒንግ እንዴት ነው የሚከናወነው ይላል ሲል ያለውን ስትመለከቱ conditioned stimulus with an unconditioned stimulus ይላል conditioned stimulus የሚለው ደውሉን ነው ከዛ በኋላ ደግሞ unconditioned stimulus ደግሞ ከደውሉ በኋላ ምን አለ ስጋው አለ ስለዚህ እነዚህን ሁለቱን በማጣመር ነው አንድ ከዚህ በፊት ሪስፖንስ ለማይሰጠው ነገር ሪስፖንስ እንዲሰጥ የሚደረገው ማለት ነው አሁን ለምሳሌ የውሻውን ምሳሌ ብትወስዱ ኮንዲሽንድ ስቲሙለስ የሚባለው ውሻው ይመጣል አንኮንዲሽንድ ስቲሙለስ ከተለማመደ በኋላ ነው ኮንዲሽንድ ስቲሙለስ ላይ ውሻው የሚመጣው አንኮንዲሽንድ ስቲሙለስ ደግሞ መጀመሪያውኑ ስጋውን ወስደን እንመለከት ናቹራሊ ስጋውን ሳይ ውሻው ዝም ብሎ ሊመጣ ይችላልና ይሄ ሁለቱን አንድ ላይ በማጣመር ነው ስለዚህ አንኮንዲሽንድ ስቲሙለስን ከአንኮንዲሽንድ ስቲሙለስ በማጣመር ነው ማለት ነው ለርኒንግ በክላሲካል ኮንዲሽኒንግ የሚካሄደው ሶ ለ33ኛው ሲ ይሆናል 34ኛው select the one that is true about extrinsic motivation ስለ extrinsic motivation true የሆነውን አውጣ ነው የሚለው ስለ extrinsic motivation የምንላቸው እንግዲህ ውጪ በመናየው ነገር ሞቲቬት ስንሆን ማለት ነው ለምሳሌ አንድ ተማሪ አሪፍ ግሬድ ለማስከል የሚያጠና ከሆነ ይሄ extrinsic motivation ይባላል ኦኬ እስቲ እንመልከት ኤ ላይ a motivation to engage in activity as a means to achieve an end b based on inherent satisfaction of task or activity C influences the behavior of person regardless of an immediate reward. D it is motivated to engage in activity for its own sake. ስለዚህ ስለ ኢንትሪንሲክ ትሩ የሆነው ነው ስለ ኤክስትሪንሲክ ትሩ የሆነው የተባልነው A motivation to engage in activity as a means to achieve an end based on the inherent satisfaction task influences the behavior of a person ይሄ ሲ ላይ ያለው ነው የሚሆነው influences the behavior of a person regardless of an immediate reward ለሚያገኘው ሪዋርድ ብሎ የሚሰራ ከሆነ ይሄ extrinsic motivation ይባላል ሶ ሲ ይሆናል ለ34ኛው 35ኛው which one of the following example of reinforcement is different from other ከሌላኞቹ ለየት ያለው reinforcement የትኛው ነው in A intimidating B praising C nagging D warning ይላል ከነዚህ ውስጥ ለየት የሚለው ፖዚቲቭ ሬንፎርስመንት የሆነው praising የሚለው ነው B ላይ ያለው ነው B ላይ ያለው ፖዚቲቭ ሬንፎርስመንት ናቸው ሌሎቹ ኔጌቲቭ ሬንፎርስመንት ናቸው ሶ ቢ ነው ለ35ኛ የሚሆነው ኦኬ ለዛሬ ነበር እኔን ይመስል ነበር ቀጣይ ላይ በሌላ ፓርት እንገናኛለን ከ36 ጀምሮ ያለውን እስከ 60 ያለውን የምንቀጥል ይሆናል ቪዲዮ ላይክ በማድረግ ተባበሩን ላይክ ያላደረጋችሁ ሰብስክራይብ አድርጋችሁ ቤተሰብ ያልሆናችሁ ሰብስክራይብ አድርጉ በሌላ ቪዲዮ እንገናኛለን ሰላም